Mi ɖo sukulu avɔ. Aller à l'école, les enfants. Nous sommes à l'école du jeudi, tous les jeudis. Le rendez-vous est pris et nous sommes là pour parler de l'éducation. L'éducation, c'est un élément prépondérant de notre vie. C'est l'éducation qui construit la nation, c'est-à-dire l'homme passe toujours par l'éducation pour que la nation se construise. Voilà, nous sommes encore une fois dans Priorité Éducation qui passe tous les jeudis sur Radio Sport FM. Mi do gbona mi do dzi nɔ be miawoe gazɔ ɖe mía ŋuti egɔme be egbe yɔ ɖe agbea mi do ɖa go kokokoko tso fiasi ga 5 ye mi ƒo ƒo tso hehe be nyawo ŋuti ne miakpɔ be ɖe leke miawɔ ke nyɔntɔ mi ɖo ŋkui be nyitsɔ va ya mi ƒo ƒo tso enya ɖe yi ke va nye agbalẽ ɖe ke ye míaƒe tatɔ ɖe to ku ɖe efudodo be nyawo ŋuti ke efudodo be nyawoa wova le me le sukulu be sukuviwo be enya me le Kloto nutome ale be wona mínya be ɖevi 33, 43 woxɔ tohehe woɖe wo dzo le suku eƒe ya me ya be ŋutsuvi yiwo do fua ke woanɔ aƒeme vi ɖe abu tame tso ŋuti. Ah, enyo ɖe nɔnɔme yawo ɖe to ɖe, est-ce que c'est anodin? Non, mele anodin o. Egɔme be meɖo ko wotsi te ko ɖe to gɔme be mi ɖo ŋkui be eƒe 2022 va yia 2022 a nananya ɖe ɖe va mía gbɔ eye woyɔe le yevugbe be loi numéro 200 2022-020 portant protection des apprenants contre les violences à caractère sexuel au Togo. L'Assemblée nationale a délibéré et adopté, puis le président de la République a promulgué. Donc, et on a mis nyawo le me ke enyamawo dzi mi dzi be míatrɔ va egbea be ah, est-ce que setɔ ɖewo ko wɔe wokɔ nua va ko tsɔ va ƒu ŋku fiahawo ɖewo ko wɔe ko kɔ ƒu ŋkume na mía. C'est de ça que nous allons débattre. Nous avons invité le président de l'association de civisme au Togo, Monsieur Kéziré. Il est avec nous. Monsieur Kéziré, bonsoir. Bonsoir. Comme toujours, mon compagnon de tous les jeudis, le syndicaliste. Il est aussi teacher. Qui va, De l'autre côté, on retrouve Théo Ajavon, il est à la technique et puis à la caméra, à la vidéo bien sûr, c'est notre ami Espoir. Alors, nous profitons de l'occasion. Tété, bonsoir. Bonsoir Prosper et bonsoir à nos auditeurs. Très heureux de retrouver M. Kéziré au plateau. Voilà, M. Kéziré, bimaga ayonko akpatsɔwu gɔme miatɔ mi dzisi envana fia xoxo keke yɔ me ko megaɖo mɔnukpɔkpɔ va mía gbɔ kpɔ vɔ egbea ya ele mía dome. Kema miatɔ mi do gbe na míawo todzinɔtɔ Frédéric Aglo, bonsoir, c'est un fidèle des fidèles titsawo nye lo va ɖe. Ete nɔ dɔ ɖe kpekpe wɔ Priorité Éducation elle a kple Raphaël. Rafo, Rafo. Que normalement, le directeur Raphaël Atikwa doit être avec nous. Bon, incessamment, il sera avec nous. Normalement, il doit être accompagné par un autre collègue enseignant qui doit venir également pour. Ah, il est déjà là. Il est déjà là. On commence par appeler le loup. On voit ça. On voit ça que. Ça que apparaît immédiatement. Donc, il est seul. Hein? Ah, bon. Voilà. Raph, bonsoir. Bonsoir, Maître Prosper. Bonsoir à toutes les auditrices et à tous les auditeurs de la Radio Sport FM. Voilà, nous l'avons dit. Nous allons parler autour de cette sanction qui est arrivée et la loi 2022 barre plutôt tiret 020 portant protection des apprenants contre les violences à caractère sexuel. Alors, si nos auditeurs sont à l'écoute, ils peuvent poser des questions, mais pas en direct parce que Le temps qui nous est imparti n'est pas assez long, mais sur le 90 49 26 93, posez des questions sur le WhatsApp et nous, nous ferons le devoir parce que c'est le jeudi dernier, on en a parlé. On revient aujourd'hui là-dessus. Peut-être que dans la semaine prochaine, on en reparlera parce que c'est une question de fond qu'il faut expliquer. Alors, ma bien, c'est monsieur Kéziré. Oui. Vous avez vu, vous avez lu la sanction? Mi dakpe na radio a ke ɖo ŋku ɖe míatsa míaƒe association be ah enya ke míatsa mi kpɔ leke mi se ɖo susu ke mi le ɖe ɖo ɖɔ míatsa mi va be ah nu míawoe nye glo lo míatsa míagblɔ míatɔ ye míakpata míado ŋku eme. Effectivement, la nouvelle est tombée comme un caillou dans l'eau. Ke dzesi ame ewu pa wu ɖo ame sia ame dzi eye ame sia ame le gblɔ leke be kpɔe ɖoa. La sanction, bon, leke semenɔlawo wowɔe ye dukplɔla de asi ɖe edzi be na dukɔa nya eye dzi enya kpɔ be DREA zɔn ɖe edzi. Donc en français on dit il y a le forme, il y a la forme. La forme, non do ŋku emea fɔa tikan tikan le funu tikan tikan ame sia ame le kpɔ etɔ le eme ame sia ame le kpɔ etɔ ɖo no va yi article mea wòle yi sukuluvi ɖe ke ŋgɔ la se nya kolo gblɔ le funua ye no gba yi ŋutɔ tsã ame ɖewo gblɔ be yi juriste wo gbɔ a juriste awo nu juriste be nya ye la na ke ka se nya surtout no gba yi article 34 ya kpɔa enya kolo le gblɔ le funu gblɔ be ma xlẽ le français gbe me: si l'auteur de la violence à caractère sexuel, o le kpɔ ye fia violence o da vu vɔa le nya ya mea le ɖevi nyɔnuvi 49 tɔ nye ko fɔ fɔa nye ŋka ɖe dzi be ame ɖe porter plainte o lo. Or esia le gblɔ le fie be no do avu na wa le gbɔdɔdɔ gbɔa funɔ la va nɔ nyawo le wa mi le bia mía ɖokui se be ɖe wodo avu na wo ya nyabia ye lo nsɔtɔ nsɔ ku ati le funɔ ma Keŋgbɔe. Keŋgbɔe. Egɔme be le fia ele gblɔ be kaƒe be yi tɔnyewo gbɔa ne wokpɔ article 3 tu le chapitre 1 disposition générale wole gblɔ be sont concernés par les dispositions de la loi. Bon, les après ame yiwo cité le me ma sukuvi ŋutsuvi kple nyɔnuvi. Dɔkplaviwo. Dɔkplaviwo me sia me le sukuwo kekem, primaire, secondaire, technique, université. Donc nyɔnuviwo ke le suku kɔkɔ tsã wole me. Wole me. Dɔkplaƒewo kekem wole me formation fifia wobe au sens de la présente loi, on entend par violence à caractère sexuel tout acte sexuel commis sur un apprenant par abus, par contrainte, par menace ou par surprise. Ɔsi be ŋuɖoɖo ɖe le va le fi ma lo. Le kɔ ɖe ma aƒetɔ Kizire, il a parlé de ce qu'on exprime par là, la violence. Maintenant, quand on revient à l'article 3, le législateur dit au sens de la présente loi, on entend par violence à caractère sexuel tout acte sexuel commis sur un apprenant par abus, par contrainte, et ben, par menace ou par surprise. Pareme. Yo medzi be matsɔ mɔnukpɔkpɔa kɔ do dzana miaƒe tsitsɔ kekeŋ. Nu yiwo dzi be no gblɔ le fi ma ne míaɖe le míade gbe me ɖe egɔme nye be avudodo na nyɔnu menye nyɔnuwo katã ko parce que fi ya mi lea mi le suku ƒe enya me avudodo na nyɔnu ke nye nyɔnuvi fɔ nye sukuvi ɖe. Ba nye Ye nye dɔkplavi. anye sukuvi loo, edɔkplavi loo, enu yiwo katã, ame yiwo katã le ame ɖe te ko le dɔ ɖe wɔ, le dɔ ɖe srɔ̃m hena eƒe tsɔme. Vɔ menye eƒe didi o. Gbãtɔe ma, ame yi le avua do nea, ezi ɖe edzi ɖe eƒe nyenye kple eƒe atsɛkpakpa ta. Le kpɔɖeŋu me, tsitsa ɖe ke kpɔ be yeɖo atsɛkpakpa ɖe ɖevi ɖe dzi le ɣeyiɣi ɖe me ye wòkpɔ atsɛkpakpa ma, wòto atsɛkpakpa ma ƒe egli me ye wòzi ɖe ɖevia dzi ye ɖevia vɔvɔ̃ ta etsɔ eɖokui na violence ezi ɖe edzi ke ɖevia melɔ̃. Le nu yawo keke me ne mílé ƒoƒua wogblɔ nyawo zã gake ne mílé ƒoƒua ɖeko ewɔ abe egbɔdɔdɔ yi va me eye ame yi le ame gbɔ dɔm kple ame yi gbɔ wodɔa ƒoƒo se mena Mele nye eme o o. le ego sia Sia me. ego me. Gake fiya ɖe sukuviwo gblɔa. Mhm. Ne wogbe gblɔ sukuvi koa, ke nakpɔ be ne metrɔ va míaƒe tɔkezi ɖe ƒe nya dzia, e, agbe le yie e, deɖo ŋlɔa dzilawo o, organisation yiwo kpɔna enumɔ ƒe nya gbɔ o, womekpɔ caractère ma le me o. Caractère de violence, e, edzizizi yi le nua me be agbele yi woŋlɔ le je crois 2 décembre 2022 ye woɖe agbele ma to se ma to ye míaƒe dukplɔla de asi tea womegblɔ na mí be efudola zi ɖe ame yiwo le fu do na dzi be ne wɔ nu yi medze o ke nakpɔ be ko mekpɔ gblɔe o la ke míkpɔ be ƒoƒo se le ɖevia me vɔ mi le nya ya gblɔm mi mele gbɔgblɔm be enua nyɔ gake ne míage ɖe agbe le ye míaƒe ame yiwo wole dua kplɔm wɔ eye dukplɔla de asi dzia teƒe ma yiwo kɔ le article 3 me le ŋɔŋlɔ etɔ̃lia mea gblɔ be ne ame aɖe zi ame aɖe dzi sukuvi ɖe dzi sukuvi ɖe dzi be ne wɔ nu yi medze o la ke dze se me gake enuŋɔŋlɔ yi he míavi blanevɔtɔ ma dzo le suku eye woava trɔ zu ɖewo yi nu yi míava gblɔ fia mídza gblɔea hɛn womegblɔ be Kofi ezi ɖe afi dzi eye wòdo avu nɛ suku o aƒeme o kple tɔwoa mi menya o eya ta mi le gbɔgblɔ be esea ele se me ese le gake ese ƒe gbɔgbɔ ya hã le eya ta matɔ te ɖe fi ma gbɔ. Oui, eh, eh, bon, ne míayi dzi ɖe, eh, comme eh, eh, directeur, eh, directeur, tu vois, Oui. eh, vous êtes profondément ancré dedans. Oui, eh, bon, maintenant, eh, si je continue la lecture, on entend également par violence à caractère sexuel tout acte commis même avec son consentement. Merci beaucoup. Sur C'est ce la- que je voudrais. Voilà. Article Sur 1 me le dit, hein. la Article prenant- 19, je pense. Oh, article Allez-y. 3, quoi, article 3, 3, quoi. quoi. Ah bon? 3 quoi. Tout Alinéa acte 2. Alinéa 2. Oui, commis même avec son consentement sur l'apprenant victime de moins de 16 ans. C'est ça. Maintenant- Même si, Oui. même si Oui. l'enfant, L'enfant la accepte. fille accepte, tant que cette fille n'a pas encore atteint 16 ans au-delà, c'est que même avec son consentement, tu seras puni. Il y a La loi violence, punit, il y a violence, c'est ça. Donc, on dit qu'on De be dzi ma bia de ma gblɔ bena ɖe consentement ke gblɔ le fi ma ɖe c'est le consentement qui constitue la violence tant que la personne n'a pas atteint 16 ans. 16 ans, oui. Non, ici Mais c'est le quoi? consentement devient violence. Non, ici c'est C'est ce qu'il que dit. l'enfant qui n'a pas encore 16 ans, peut-être que c'est pas contrainte. Oui, c'est-à-dire que Parce qu'il n'a pas, elle n'a pas encore la maturité pour décider. Peut-être c'est parce que faute de moyens, on a essayé de dribbler sa personne ou bien de l'acheter De la par, de la tromper Oui, par des gestes, des faits. Maintenant- et elle accepte. Attends. Maintenant, elle est-ce accepte, que- elle Il a qu'à accepte finir. malgré elle. C'est que c'est pas de sa volonté. Elle ne sait pas ce qu'elle fait. C'est qu'on l'a trompée. Hein? Même si elle accepte là, elle n'a pas encore l'âge mature pour décider de faire le sexe. Maintenant, on l'a trompé là, on l'a trompé là. C'est ce que je voudrais dire. Lorsque nous voyons les choses, on a dit que des élèves même de sixième qui n'ont pas atteint 16 ans ont enceinté des gens qui sont en seconde. Maintenant, Le problème est 16 ans ou bien le problème est l'acte posé? Est 14 ans. Est 14 ans. Le problème d'abord est l'âge. Parce qu'au Togo, le législateur dit: l'enfant qui n'a pas encore atteint 16 ans et plus ne peut pas décider de se marier ou bien de faire le sexe. Donc on peut facilement le tromper. Donc si un adulte ou bien même si moins âgé essaie de faire l'acte sexuel avec cet élève ou bien cette apprenante et puis la met enceinte, c'est qu'il y a violence. Parce que en réalité, Non, dans ce cas d'espèce, c'est comme l'écriture française et l'écriture arabe. Ça se cogne. Voilà. Oui, expliquez-nous. Oui, l'arabe écrit de la droite vers la gauche. Le français écrit de la gauche vers la droite. Donc ils vont se cogner. Et le petit qui a 14 ans. Le petit garçon qui a 14 ans, qui enceinte une fille de 17 ans. 17 ans. Oui. La loi n'a pas précisé ça. Non. On doit exclure la fille qui a 16 ans ou bien le garçon qui a 14 ans. C'est le garçon. Le garçon. Le garçon est exclu. Oui. 14 ans, qu'est-ce qu'il aussi? Je dis, hein, c'est que un élève de 14 ans a quoi à proposer à quelqu'un de 16 ou bien 17 ans? De 17 ans. Allez chercher voir. Non, l'élève de 14 ans peut avoir des moyens plus qu'une fille de 16 ans. Et on n'a pas donné les moyens. On a dit seulement, la loi a dit seulement. L'élève de 14 ans. On est d'accord. Oui, allez-y. Constitue notamment des actes de violence à caractère sexuel à l'égard d'un apprenant, l'atteinte à l'intimité. C'est ça. L'attouchement sexuel. Le harcèlement sexuel. Le cyberharcèlement sexuel. La pédophilie. L'inceste. Le viol. La séquestration avec l'intention d'obtenir de sa victime des faveurs sexuelles. Donc, ce qui veut dire que... Ça n'explique rien. Monsieur le journaliste. Oui, on revient là. La fille qui est en classe de seconde, disons qu'elle peut avoir, prenons 16 ans ou bien 17 ans, avec celui qui a 14 ans. Bon, comment On fait quoi? Si celle qui a. Qu'est-ce que la loi dit? S'il vous plaît, celle qui est en classe de seconde, peut-être manque de moyens. Mais celui qui a 14 ans, les parents disposent de moyens. Il peut user de ces moyens-là pour tromper celle qui a. Non. Ça arrive. En réalité, la loi n'a pas. En réalité, la loi qui est sortie, la loi, ça dit que la décision de la DRE pour sortir ses enfants n'a pas approfondi les choses. Mais je suis en train de dire que lorsque la loi là, l'alinéa 1, qui dit que toute personne qui, si je veux interpréter ce que le chef dit, ça dit que toute personne, nonobstant qui il est, par son opulence, etc., qui pourrait tromper quelqu'un, une fille d'âge plus élevé que lui, a perpétré une violence. En ça, aucune loi juridique ne le dit. Non. Aucune loi juridique. Mais je dis qu'on peut ramener les lois juridiques par rapport à nos réalités. Ça, je ne refuse pas. Et est-ce que protection yi wɔ le ɖe nyɔnuviwo le wɔe na alo ŋutsuviwo le wɔe na, c'est-à-dire que sexe vea, parce que quand on revient un peu sur la session qui a été faite, c'est les garçons qui sont sanctionnés. C'est les garçons qui sont sanctionnés. Est-ce que mi me kpɔe be ɖe fiaha ɖo raison alo Eɖo teƒe tɔxɛ ɖe. Tɔxɛ ɖe ye o kɔ gɔme be ese ya ne mi xlẽ kekea, nyɔnuviwo ko ye Ko ye be le protéger. Protéger. O me gblɔ ŋutsuviwo te, donc efia be sea ɖe mele mewɔ dɔ fia wa. Maître Prosper. Oui. Esia ɖe mi ŋgba kpɔ kpo be le protéger nyɔnuviwo, le protéger nusuviwo tsã. Kafla ne wonyi nusu ye wo ŋkpɔ si o, o do fua agbewo me gblẽ. Ese gɔme agbewo me gblẽ. Donc ne o sɔ sea, ne o xlẽ sea ye o nya be ye ŋkpɔ si o, ye ŋɖo la do fu o. Ye ne do fua ye dome gblẽa, esia le protéger wo be ahlẽ na nya ne ŋgba te do fu o. Directeur. Fifia egbatɔ le protéger nyɔnuviwo parce que nyɔnuvia nyi être fragile ke ne o sɔ ƒo do asɔ ƒu pendant 9 mois nfa o. Gaƒoƒo wɔmea, ame ɖewo dzena dɔ ŋgba te continuer na sukulu lɔ vɔa nusuvia ya ke ya do fua ya gba le continuer sukulu la nyea vi nye ya o do fu ne ya ya ŋgba le sukulu lɔ wòya tɔ wa. Ya le sukula parce que ya nyi nusu. Ye na esia ɖo la protéger nyɔnuviwo sɔwu nusuviwo. Ekafla ɔnya nyuie ɖe be nyɔnuwo le na permis a ne nua. Nyɔnuwo le permettre. Awo ɖe. Na tasi ma na argument yi. Afike Mawu sɔ nua sɔ ɖo amugogo. Egbɔ didi. Kilomètre woe. Eya mi tɔ yɛ teƒe mia nɔnɔ. Egbe mia nyɔnu mia be nyɔnuviwo wa. Ɖo oui le miɔ mia be agbalẽ miɔ musulman wa Mawu be n'approchez-vous point de la fornication jusqu'à ce que vous vous mariez. Mia katã ke mi le fia ɖe mɛ ke nɔ te kpɔ srɔ̃a ke ŋgbe be nya nyɔnu. Ɖo wobe ne wole dɔ nyɔnu ɖe gbɔa ne wogba ɖe wodɔ ame ɖe be srɔ̃ gbɔ le Mawu be agbalẽ me. Alo me ɖadzea? Do ŋkɔ. Do ŋkɔ. Do ŋkɔ. Va nye mu le fia nye ma ble me mu le nubabla me. Nye mu nye nyɔnu ke gbɔ mu dɔ ke mu va ɖe srɔ̃. Donc mu dɔ nyɔnu ame bubu be srɔ̃ gbɔ. Egbe mea ɖe ame nene te le zɔn sewo dzi be enɔ nene kaka esrɔ̃ ke be ɖea ye be sɔ nya nyɔnu. Mu le o. Eh. Me ke permettre nu o. Fifia ɖe fifia ɖe. Monsieur, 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 monsieur. Fika kplɛ le o. Enya. Eh, kafla. Non, eh bien question. Eh, fika wa srɔ̃ le o. Elan. Sukua, aƒemea. Elan. Me ke fiɔ egbɔ alo avu me ke fiɔ. Ye ŋutɔ dze. C'est naturel. C'est naturel. C'est dans l'instinct. Organisme a réclamé. O le kpɔ epeke ɖeviwo ɖo ɖe míaƒe ta mi to funu lãme le nyinyi nɔ mu yi wɔn ŋutɔ be volonté ye o ɖe ame be le wɔnua mu le susu me ne be mu le dzave do fu yo lo lãme le nyinyi ne c'est l'adolescence epe wa enɔna vraiment ɖeviwo wɔn gba sena nu ɖeviwo wɔn kpata wo dzagla de entre 14 à 18 ans ya ɖena fu nusu yo nyɔnu yo elisi me le kafla ese dzi le dzadza mianɔ kpɔ mouvement de nuage aya nanɔ ƒo ati nene be lɔ le nusua ku nyɔnuɔ be lãme wa donc ele tutu ɖo ɖa enua gbɔ. Nu ma gblɔ nye be medzi bena ɖe míaƒe didiƒe nuselawo ɖe ne woase míaƒe débat yi wɔm mi lea ƒe vevienyenye. Mi medza wɔ débat be míadze ame ɖe nu vɔa nu yi dzɔa míakpɔ me eme kɔa ebia be ɖe elɔa ya ɖe yi kpɔ be le nua keke mea nyɔnuviwo ƒe nya sɔŋ koe le ɖe menye protéger nyɔnuviawo kɔ wa monsieur Atikpa ye ma ele gbɔgblɔ be e protéger nusu e protéger nyɔnu nia nye me tona 36 000 mɔ la loi la protège la fille. La fille. Bon ne gblɔ nu yi gɔme be ya ɖe be protéger nusua ɖe ya ne kɔ la yena me le gbɔgblɔ be ne nu dzɔa ɖewohĩ ame yi kɔ décision kuxe ɖe le afi ɖe ke ɖewohĩ mekpɔkpɔ ye Mawu ve mía nu be ne mi kpe mi lekea miava ne mia gblẽ ne ya tse ne enu ya le lekea mele gbɔgblɔ be ɖe nu ke nusuvi ke le nyɔnuvi gbɔ yi ɖe nusuvi ke le nyɔnuvi gbɔ yi le asi dzi ɖe en quoi il peut savoir en ce moment qu'il fait mal pour que la loi le protège? Aucune loi ne protège la vie. Dans la loi du 2 décembre 2022, la loi la protège uniquement que la fille. La fille. Est-ce que l'homme ou bien le garçon ne fait pas partie de la société? Même aujourd'hui, si on prône l'évolution de la femme, l'évolution de la jeune fille n'importe comment, vous savez, est-ce que on exclut la masculinité dans notre société? Non. Ça veut dire qu'une loi, en principe, doit protéger les deux personnes. C'est pourquoi... Oui, allez-y. Je reviens, effectivement, quand on voit l'article 8, on dit toute apprenante enceinte a le droit de poursuivre ses études si elle le souhaite. La loi là, c'est une loi, c'est une loi normale. C'est une loi normale quand le gouvernement avait su, je dis avait su, pas a su, avait su qu'entre-temps, si une fille est mise enceinte par n'importe qui, la fille est obligée de retourner à la maison. Elle est exclue. Vous comprenez? Et on a trouvé dans les sillages de droits de l'homme que ça c'est une mauvaise discrimination. C'est une mauvaise morale, une violation, pas une violence, une violation du droit de la personne. Tout le monde a droit à l'éducation, quel que soit. L'effet naturel. Maintenant, le gouvernement a pris une loi qu'à partir de là, une fille qui a été mise enceinte par n'importe qui, la fille continue. Ça veut dire aujourd'hui que la loi là vient à l'encontre du fait que une fille qui a été mise enceinte et on a dit que à violence caractère et où on ne voit pas dans la décision de la DRE, je crois qu'il y a une discrimination fait masculinement. Je ne sais pas ce que je vais dire. Hein. Bon, je voudrais dire, monsieur quoi? Oui. Est-ce que vraiment, si on prend le texte là, il est constitué de cinq chapitres. La loi est constituée de cinq chapitres et 42 articles. Est-ce que cette loi a été réellement vulgarisée? Parce que quand vous revenez à peu près, ils ont pris des dispositions pour que, on dit dispositions, bon, les dispositions pénales, on en parlera avec des millions à partir, mais ils ont dit quelque part que avant que la loi implique une connaissance. Maître Prosper. Oui. Nous avions. Ça implique une connaissance. Est-ce que des wotsɔ se afia kɔ de Maître Prosper. Ɛnɔ me ye ɖeviwo nye. Le gblɔ nɔ bena Oui. nye ko mi nɔ exɔ ya me mi wɔ émission so nu ŋuti game ke wo signé texte wa ame ɖe kpem sɔe Nye ŋutɔ tsã me. Ame ɖe kpem sɔe sɔ do dɔwɔna mo ɔse gɔme ne wobe mi gba violer fe o mi gba violer fe oa amewo violer ne nke nana wotɔna te fia violer o ne game wokpɔ sɔdza le gɔme le fún ye be le lé amewo wole sɔ amewo be hu le do amewo be mɔ le do hu me wole lé wo ye wova le tu amanda keŋgba ame ɖewo va tɔna te be woma gba violer fe o togbɔ be wonya be ne wole violer fe o wole causer accident wogba violer ne wokpɔ be nenyi be sea woɖe sea to wɔ sea ye womezã sea gbeɖegbeɖe oa enuke la dzɔa nua la Donc lolo ye be game mi ɖo ya. Ye be game mi ɖo ya woɖo la zã sea kpɔ ne wozẽa ɖe kafla nye ŋka ɖo dzi be nusuvi ke la kpɔe gbe be e ame ke do fu na mea wonyea etsã la be agba do fu o lo. Ẹ̀wọ̀n àjẹ́. Egɔme nyi be ɖe ko. Ẹ̀wọ̀n àjẹ́. Ɖevi tɔ adze. La loi de 10 mars, la loi de 10 mars est suite. Ela ɖiɖi nketi mu le gblɔ be la ɖiɖi o egɔme nyi bena le sa ne kafla mía ke mi gbɔ va mi va sensibiliser amewoa mi do go nyɔnuvi ɖewo ko gblɔ be ne yewo to na nusuvi ŋutɔ ame ne do kɔndɔ amewo gbena c'est parce que enya be nu ɖe kpekpem le funu o voa egbea ne même wobe organisme ŋutɔe réclamer ela bu tɛ lɔ yebe sukulu aɖe yebe avenir le nɔ anjeu wodza nya yi ela be abe ne nene ya dzo va do préservatif tete ye aka ɖo me sɔwu evegɔa la nya bena ne wonya yea ne woŋgbadza te xɔ yewoa ye ŋgbe ate va poser acte wɔn nya gblɔ bena le sia ŋutɔ tsã ministre la gba sɔ ɖe sɔ kpe wobe nyɔnuvia ne do fu nea ne va sukulu ŋdasi ɖo dzi woɖo la gblɔ ne bena ɖe ne wodzi ɖevia tsa kpã ɖevia va sukula ne va kpɔ bena ɖe evi hehea ŋfɔ c'est parce que amewo xɔna ɖeviawo na woya ye wokpɔe be esia le couvrir yewoa kpɔa wola be yewoawɔe faa nenyi be ekpã ɖevia va sukulu ye be kpɔe be evi hehe ŋfa oa ne ŋutsuvi ɖe gba yɔe tsã ele agbagbe ese gɔme. Ɔkpɔ be funua directeur trɔ va nyanye dzi ke mu le sɔ agɔdzedze na nyɔnu. Mi ma te accuser nyɔnu wo tɔ gblɔ sa be nyɔnua be organisme ye réclame. Wonyɔ ɖeka nusu. Nusua tsã réclame. Fifia ɖe woame eve aɖe ɖe ko la te wɔ nusua tsã ɖo la nya bena nke dza be wɔ ye ŋkpɔ si la do fu. Nyɔnua tsã nya wɔe yi la be do fu. Nbe de wa kpɔtɔ le yɔm le yi be mi dze mi le do fu o de. Va miabe nusuviwo miabe nusuviwo ɖe. Enu ye nye nua nyi bena ɖe enua ye nye bena ɖe enua dzɔ enya me dzi bena ɖe enua dzɔ vɔ ne mi le plateau ya dzia. Kaka sɔ yi sɔ. Me dzi be ne mi kaka yi sɔ ɖe mianɔ critiquer ɖeviawo me enu yiwo wɔa gake me dzi be mi gblɔ plutôt bena ɖe nu ke le numɔ tɔgbi he vɛ parce que ne mi parce que ɖe enya ke gblɔ mi le ɖe o do fɔ vɔ o nya ɖeviawo vɔ egbe afi ke ɖeviawo lea enu yi kpɔ wo le enu yi se wo le nu yi wa te wɔ woanyɔ na míaƒe dua alo woagblẽ na míaƒe dua mía dometɔ ɖeke menyo enu kae le nu ma he vɛ de telle manière be vivi sese kple tɔn me dzi be na bia nya ma boŋ ne me nyɔ mía dɔ nya kaka ça peut parler. Non, on vient là, on une vient minute là, oui. Le dzi be ɖe mía kpata nyɔ ke mi le fia mi ne trɔ yi epe wa me míasɔ ŋkusɔ kpɔ be leke míase mi nɔ ga wa me o. Good. Mi ŋgbo. Enyawo ya dzɔ dzi na vɔ ma gblɔ ne amegã kezi ɖe bena egaƒoƒo wa mea nye tɔ nye par exemple la ezom blo na da home ku nyɔnu. Fifia nu katã egbea nu katã ma te wɔe na vi o. Tasi. Ne onya be zom ble ye ne akplɔ nyɔnu va home oa ye ne wose be yɛ yi vɛ le dzi asi alo lettre ŋutɔ tsɔ ŋlɔ yewo be woxlẽ lɛta wa be ewoe ŋlɔ lɛta ne nyɔnuvia yeku ya ezom blo na wɔe fifia nke va le hẽ vɔ egbea. Dzilawo kekea woɖe asi ɖeviwo. Wosɔe be ŋkume kɔkɔ ye. Woɖe asi le anu ame sia ame be viwo le wɔa. Egbea émission ke mi le wɔ ya, Maître Sem ɖe kuku na mi. Radio ɖewo le vivi nye ne wole wɔ émission ɖewoa, mi sene kaka be abe ɖevia be yele seconde, ye be ajanvi gbe ye, ɖeke ye la wɔe ɖo. Enuwo woɖo la, woɖo la ba ni nuwo. Fika nu Parents ma ɖo so? la nɔ responsable. Bon, eh, monsieur- Ame ɖewo la gblɔe vidze bena, eh, ame ɖewo la gblɔe vidze bena adɔwuame. Satsa dɔwuname. Mi. Adɔwuname sẽ. Vɔa ke dzila bena nyɔnu ɖo la sa eɖokui ke ŋgbe la ɖu nu o. Ŋutsu ɖo la hlɔ̃ la ɖo kpe ɖe ke ŋgbe la wɔ nyɔnu be nya. Dzilawoe. Dzilawoe mía conscientiser mía ɖokui. Dzilawo ɖo la wɔ be dɔ. Medzi magblɔ bena ɖe awola medzi magblɔ be ɖe. Oui. Míaƒe tɔ atikpa gblɔ be ɖe. Sã ɖe mele wo zoe be nawɔ nu ya o. Hehe yi mi xɔa meɖe mɔ be nawɔ nu ya o. Meya magblɔ le. Ke mía ame yiwo xɔ hehe ma ye mía viwo va le nu ba me egbea ɖe. Transmission ke mi le wɔ. Bon. Ye gblɔ me le be mía ame yiwo xɔ hehe ma ye mía ma ƒewo me enu ma gale ɖe nu ke na. Monsieur Propre. Ŋkume kɔkɔa ŋkume kɔkɔa. Monsieur Propre. Egbea ɖe Monsieur- megbɔna lɔ egbea ɖe womegblɔ na mi be leke miakplɔ ɖeviwo ɖe suku ya wa. Ema ɖe ema meva etrɔ va aƒe me tsae. Mele gbɔgblɔ be ɖe Ɛhɛn. est-ce que ministre gblɔ kpɔ be Ɛhɛn. aleke míawo míakplɔ ɖeviwo le sukua ministre gblɔe na mi. Eme kɔa nyemedi be magblɔ be egbe me kpɔkplɔ ke ministre gblɔ be mi le wɔwɔ nyɔ loo alo menyɔ menye débat ma o. Vɔ mele gbɔgblɔ be est-ce que ministre ate ɖo pouvoir ate gblɔ na dzila be kplɔ viwo le kea mele possible o. Elle est possible. Elle est possible. Ministre la te gblɔ na dzila be kplɔ viwo le ke le aƒua ƒe mea. Elle est possible. Ah, me ɖe kuku ke mi dzagba ke mi dzagba be ke mi dzagba be ne mi tɔ dzi. Elle est possible. Loko dzila ma te gblɔ be ya se awɔ ɖe dzo. Kafa ese ko de to ya. Ese ko de to ya ɖewo le fio mɔ ɖe ko la kplɔ. Normalement ne mi ministre la gblɔ nya ma, Eh, ministre ɖevia ŋutɔ ke aƒetɔ atikpa le gbɔgblɔ be ɖeviawo metsi o eye no gblɔ nya ɖe na wo woate se kaba ne ɖevia mexɔ hehe le aƒe me oa no gblɔ nya ma en réalité mi ma punir ɖevia o mía punir ame ka? Dzila. Oh bon, nya gblɔ le ɖe. Edzɔ le edzɔ le Chine, edzɔ le Chine, Chine ɖe. Ɖeviwo be nugbegblẽ ɖe kpekpe wɔ la. Paletɔ da ɖe anyi. Le tɔ kple nɔ da ɖe gɔme be woe me. Mekpla ɖevia nyuie ɖo. Fifia ɖe monsieur Kesire. Edza va gblɔ nya na mi le gbe ɖewo me tsa tsatsa lo. Ah bon? Ele do gbe ɖewo na mi dogoli kple tɔ keke. Mbere, est-ce que finalement l'autorité n'a pas raison parce que on constate que les parents fuient leurs responsabilités. Bon, est-ce que en prenant cette décision, ce n'est pas mettre la puce à l'oreille de la société? Obede. Oui. Enu nɔ adokpɔ tɔndzi mu gli nɔ alo. Alo mu nɔ gblɔ Ye wa. Enu nɔ adokpɔ tɔndzia mu gli nɔ. Système éducatif a c'est à revoir. Eya nye adokpɔ enye adokpɔ ɖeka. Sukuluvia tsã wola kpɔ gbɔ. Edzila tsã woame tɔ̃a ye nye adokpɔ ke wosɔ efua sɔ da ɖe edzi. Woawoe woame tɔ̃a ye hɛn fua va. Ne wokpɔ système éducatif a enu ke ne míawo mi vɔ̃ sã ye nye kpo. Ye nye eba. Ne nyi sã le míawo be gamea ma gɔme ye wola ƒo kpime na mi le. Ame sia ame la nɔ kpɔ. Efu nɔ kple fu. Mbe ƒo Game ate fɔfɔa. Ah, ɔƒo nyɔnuvia ba lɔme. Eya mu nyi ɔnkpɔ fɔfɔ le lɛta. Ne be ŋlɔ. Ye nu keke nyɔnuvia ke nu to ne directeur le ma gɔme be ma dzi vi nɛ. Kpɔ mía be game. Ke nye ko le gblɔ ŋgbɛ ɖe ŋgɔ ele dɔn da na me kɔ. Enua le dzɔ ho ho ho. Ke ŋgɔ va dzi nya. Mi ŋgba ble mía nɔnɔwo. Mi ne sɔ nua ble wu. Fifia ɖe. O le se ya. Oui, biabia nye nyi be ɖe fiahawo wo dze agɔ ne nyi be ɖevi yawo do fuawo ɖewo to ɖe wo dze agɔa. Awo, wo mu dze agɔ. Fiaha mu dze agɔ. Ɖo ese le. O zɔn sea dzi ye. Vɔ ese wɔn mi la trɔ kpɔ se wɔn gbɔ. Fifia enya vɛ ma eme bia be ɖe leke miawɔe ɖo zɔn parce que on est déjà devant le fait accompli. Monsieur Atikpa Maître Prosper, nyea ŋdo go ɖevi ke le préscolaire, egɔme le jardin. Jardin. Le jardin via ɖe ɖo ƒe tɔn asɔ yi ƒe ame atɔ̃. Ne singula nye ƒe ame atɔ̃. Ele jardin. Eɖe gode na nɔvia. Eɖe gode na nɔvia. Ke wolea etɔ avi dzi zi ɖeka. Ŋke gbɔ nua so. Tanyoa etɔa ku nɔa le xɔ ɖeka me, une pièce me. Ye be susu me nye be enu ko wole wɔwɔa, enu nyuie ɖe yewo tsã la wɔe. Voa anya be ke mi va invité parents ɖewo le nyisɔme mi le sensibiliser wo le ƒonuƒo na wa. Dzila ɖe to na mi be yewoa yewo gbɔa enua bɔ ŋutɔ. Ebɔ aɖe nuke mi le wɔ be o egbea nuke wɔ ame ɖe la gba te sɔ nua agblɔ be enyi enu gbegblẽa. Be a wo ɖe wo le gblẽ woa wɔ be tɔwa nenɔ nene wo le gblẽ ame bu be viwo dome. Mi le kpɔea dzilawo ɖo la fɔ̃ ne wo ƒo kplɔ dzi gbeɖe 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 oa ɖe wo ma wɔe o la. Ne wo ƒo kplɔ dzi gbeɖe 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 oa dzila ɖewo lia ɖe. Wole me nenea a imagine dzila ke be yea yea ye le nɔna mama le ye be vi gbɔ yewo zɔna le ye be axomea comme yewo ŋutɔe le axome yewoanɔ amama nyi ŋɖe kpekpe wɔwɔ. Dzilawoa woɖo la se gɔme bena ɖe ɖeviwoa yewoe le gble woe. Dzila ke sɔ portable ne via wobe ye mi sukulu sɔ portable nɛ be ne va ple wifi va. Ɖevia ŋke me be ɖoa film pornographique be le kpɔ. Wogblɔe na wò dzila be nua be le kpɔa wobe nua mate nɔ yebe portable me gbeɖe o. Dzo dze agbagba na kpɔ ɖa bena ɖe ɖevia la te kpɔ nu. Wobe yea nua menɔna yebe portable me o. Ke ame bu va xɔ nua sɔ fia ebe fike be kpɔ nua do nua me ma. Yi le kpɔa dzilawo yo ɖo la fɔ̃. Ne wo ƒo kplɔ dzi gbeɖe gbeɖe oa, enua la continue nene. Wo la gblẽ agbe me na amewo la va tu dzu ya sɔa. Ame ɖewo lia, wo ya wo nya be yewo rate yewo be via vɔ. Wo ŋgba gblẽ ame kpɔtɔewo. Ɖevi ke ŋuti wole zã gaɖo ame ɖe la va gblẽ dome nɛ wòana wòadzi la dzɔ. Mi medzi magblɔ la. Mi medzi magblɔ kabakaba nye be ee biabia ke bia ee e government ya ɖe eɖo eƒe nya dzɔ ya wò prendre décision ya hã. Nya magblɔ be ɛɛ magblɔ be ɛɛ eye magblɔ be o. Nkata. Ɛɛ le kata. Ɛɛ egɔme nye mi xlẽ nu ke le yevu ƒe agbalẽa me. Article wa. Eme kɔa? Gake o ɖe, mele gbɔgblɔ be ɖe ese le, gake ese ƒe gbɔgbɔ le. Le. La loi, l'esprit de la loi. Ne mi le du me ɖe, míakpɔ ese kae dzie míawɔ zi ɖeka ke wòate de mía viwo dzi zi ɖeka o. Ewa. Megblɔ le fia, nu yi dzɔ dzi nam le Aƒetɔ Atikpa ƒe nya mea, ye nye be nyisɔ kee míkɔ nya ya vɛa. Megblɔ be dzila, enya ko gblɔ tututua ye megblɔ. Be dzila ɖewo ɖe, wo ŋutɔ wogblẽ wo viwo. Parce que à l'école, on n'apprend pas aux enfants comment faire le sexe. Quoique míame euh, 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 cours ɖewo afia amegbetɔ nyɔnunyenye kple nusunyenye míafia, gake mí mefiana leke wowɔna enua o. Wole fia le Elabena gbɔdɔdɔ. Wole fia le yovode ya vɔ. Menye yovode mi lo. Heureusement be menye yovode nɔ dzɔ lo. Eye ƒe mɔ dzi mi le. Mele gbɔgblɔ be ɖe ɖevi vi ta ke wodzi gbea ɖe no kpɔe ɖe nu ko nyana tutu gbã nye nu gbɔ. Ŋɖe sia ɖe ko kɔ ɖe. Ema ya ɖe ministre ma te kɔ décision ɖe ke agblɔ be ɖevi ɖe ke ne ga kɔ nu akɔ de nu me. Naturel. Eya ke ɖeviɔ wɔ tse ɖe c'est un acte naturel. Eme kɔa? Vɔ wokpɔ sea ke wodoa, gake sea ke wodo ɖe, enyagbɔgblɔ le sea ŋu. Egɔme nye fi ke woxlẽ na mí tutugbã, ese ɖeka ɖe tsitre ɖe eŋuti. Afi ɖe wogblɔ be à caractère, c'est-à-dire violence, violence. À caractère sexuel. Afi ɖe wogblɔ be ete nyi, ete nyi, ete nyi, gake ɖe nyagbɔgblɔ le sea ŋuti. Wodo sea, gake nyagbɔgblɔ le sea ŋuti. Fifia ɖe, fi ye mekpɔ be enua ku sege le viɖea, ye nye be, est-ce que le gaƒoƒo ya me ɖe, par rapport à nukuwo le dzɔdzɔ le mía gbɔ, ye wole gbɔgblɔ be nous avons des soucis sécuritaires. Eye ame yiwo le nu mawo wɔ kple mía, ame ɖewo nye be Wodina couche vulnérable wo. Ame yiwo naneke mate nɔ esi o de tɛma ne gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ ke ne wogbe kɔ kotoku ve ɖe nɔ kɔa, enu yiwo be ne wɔ ne wɔ ɖi le gaƒoƒo ya me mi le ke ame sia ame le aƒea do be naɖu nu zi ve zi tɔ̃ enye problème. Ne kɔ dome ya me eɖo problème ɖe enyɔ be Togovi 43 miakɔ wɔ de front. Moi je dis que mikɔ de front ye mele gbɔgblɔ be fima la. Gbã, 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 derrière prendre décision. Biatrɔ va. Derrière prendre décision et appliquer. Oh, et, oui, oh, sa décision, c'est par rapport à la loi. Oui. Maintenant, une autre discussion pour savoir que c'est la DRE qui peut prendre cette décision-là de radier les enfants sur la liste une année. Il y a bien Il n'a pas radié. Il y a pas, oh, non, non, il a exclu. Non, exclu, ça veut dire que radier l'année là. Bon, fils Adé, mais coucou de. Mabia nya ɖeka. Fi ma ku sege la. Esɔme. Evinye. Ŋutsuvi ye do fu. Obe. Parce que pour le moment c'est présomption. On peut le suivre. Ye sɔm vɛ wɔ test na nua. Ye mu nyi evie ŋutsuvi wa ɖe. Ye nam le gblɔ bena ɖe. Kengbe wɔ test, kengbe wɔ test na vio. Yɔ gblɔ be mi nye nenɔ ɖe. Aƒetɔ nye. Mo vɛ nyi evi nye do fua ɖe. Aƒetɔ nye ma gblɔ nɔ. Aƒetɔ nye ma gblɔ nɔ. Ma gblɔ nɔ. Evi wa edɔ mia gbɔ kpɔa. Edɔ gbɔ kpɔa. Vɔ aƒetɔ nye. Aƒetɔ nye. Obe Plateau West. Obe Plateau West. Mi ɖe kuku ne yi ɖeka ɖeka mbere ma bia se lo. Fifia ɖe. Mi le enya ya togodo togodo ame mi le. Est-ce que au lieu de renvoyer, afin de suspendre, moi je ne parle pas de suspension temporaire, au lieu de suspendre ses enfants, est-ce qu'on va te mettre à profit? Nɔnɔme abe leke titi akpa gblɔ be ne womezã sea ma wɔ dɔ ɖe. Mais Prosper, ɔgbɔ ɖe, ɔgbɔ ɖe, nye ŋusɔ nya le na wò lo. Enua dzɔ le dua me kpɔ, ministre suspendre ɖevi ɖe. Wa ɖevi, ɖevi wa yi sukulu kaka gba xɔ ye be. Bac mention. Nke gbɔ be so. Ne womezã sea oa, ɖeviwo mate yi sukulu anɛ no. O ko wozã sea, ko wozã sea, ese me tɔwo va. Ye mena ɖe, ko wozã sea fifia ɖe, ɖevia be dzila le obligé. La kpɔ nyɔ gbɔ la be la prendre engagement be ye be via ye la suivre ma gba nyi handicap o ke boŋua ela nyi modèle ela trɔ zu ame ke la gba sensibiliser wa tɔ be eh ekeme yo to ya yo tɔ ŋgba toe o ye be la prendre engagement ye ŋutɔ la lé drapeau ke la lɔ sensibiliser amewo mi gba wɔ mi gba wɔ eye la nyi nyuie toe va ne dzila ŋutɔ be nɔ axome be wo be ek ŋgblɔna na amewo koko bena ɖe Ele ŋutɔ gbɔ be vi mi si nɔ ekan ye ŋutɔ be vi mu wɔna ŋɖe kpekpe o ame ko ɖe asiɔ be viwo ekan ye ŋutɔ ekan ye ŋutɔa esia la ƒoe la tsɔ anyi vɔ ame ke kpɔe be a ye be vi ye eɖo vodada me ya kpe ɖo ŋutia ela yi ɖe gbɔ ɖe ɖo parent ye ela négocier ne négocier ela prendre engagement ne prendre engagement nya bo la xɔe. Aucune loi selon vos lois là. Est-ce que miatsɔ nɔnɔme ya be mesure dissuasive wònye, c'est-à-dire que pour permettre aux gens de prendre conscience du fait qu'il y a une loi qui protège la jeune fille sur Monsieur une mesure à quelque chose, il y a à quelque chose malheur est bon. Merci. À quelque chose malheur est bon. Le sea ŋuti fia, wogba ŋlɔ be ɖevi kewo wo exclu wa, wotrɔ wa be dossier dzia c'est mentionné le motif. Sukulu ke la gba xɔe o. Awo, o la gba xɔe. Vous savez, mesure dissuasive ke gblɔ lea, mesure dissuasive ɖe, hein? Moi, je suis d'accord de ce que comme on peine et on se cherche dans l'application des lois que nous-mêmes nous sommes donnés dans ce pays. Je pèse bien mes mots. On peine et on se cherche dans l'application des lois que nous-mêmes nous sommes donnés dans ce pays, à l'application desquelles tous les citoyens seront des gens normaux. Hein? Si la mesure est dissuasive, je ne crois pas que ça doit être rendu public. Le problème est que hein, ces enfants-là, cette année, hein, ne vont plus continuer. À moins que les organisations qui s'occupent des droits des enfants ou les droits de l'homme auraient agi comme on en a agi pour l'élève de Kara là, qui en réalité le Togo aurait perdu un intelligent. Vous comprenez? C'est pourquoi vous parlez de mesures dissuasives. La loi n'a pas prévu de mesures. Quand il y a une loi, il n'y a pas de mesures dissuasives. C'est une loi à l'inapplication de laquelle tu fais face. Tu as dit tout de suite que il y a la loi et l'esprit de la loi. L'esprit. Est-ce que il y a on a sanction à da ɖe gaglagbe mi se gɔme kebi efia be dzila ɖe kpekpea ekpɔe be ŋkɔ le fi ma be e ivie ya kɔ dzila la dzo va nɔ aƒe ma da si atame be awoa. Est-ce que ce que monsieur Atikpa dit par rapport à la résolution, est-ce que ne DRE alo ministre fia quoi mate nɔ be nyɔ ke il prend décision quoi akpa ta enya dzilawo kɔ va yi. Ministre avait pas prendre décision. C'est-à-dire que enya dzilawo kɔ va la dzila ye tsa nyi la ne parent va gbɔ ela xɔe. Ministre avait pas prendre décision. Ne ministre encore prendre décision enya kele fia de enya pour faire table rase de. N le wɔ yɔyɔ na dukplɔla le bɔbɔ nyini me humblement ne ti te kpo. Va be wone trɔ ɖevi 43 ans. Donc efia me sia mea ne ŋgba nyi viwo tsã ça ne va pas. Míakpate mi le discussion le afi ɖe kpekpe. Dukplɔla ne ne si te atseke Togoviwo sɔ nea le se leke be wɔ ɛɛ emɔwo be permis be bo ne tɔ ete keŋ gbɔ ye ame sia le wɔ dɔa ete ɖo ya tsã me. Donc mi nya nu ke sukulu kpɔtɔ tsɔ le préparer o parce que au moins 3000 approximativement par an ye nyo dzo fɔna fu sur toute l'étendue du non quoi 3000 là. 2000, 2000, 2000, 7000. Alors, bon, officiellement et officieusement. Donc, afi mianɔ fɔ chaque année anɔ nya 3000 ele be miso le dissuader a. Muse la fille mu dza ebe ŋkɔ le lome fie. O be 17 filles o fɔ fu. Terminale sɔ majorité a. O be bravo miawoe le premier. Ele mekpɔ plutôt bena ɖe mekpɔ plutôt bena ɖe government ɖo ɖa ɖe ne équité ne nɔ nua mea parce que efudola ame yiwo do funa. Okeke nye vodala. Woakple nye vodala. Bien sûr. Eya ta gake me government prendre décision be ame yiwo do funa ya ate nɔ suku yi ma enya gake me miame miɔ miame game gake me loi le be ne gbe fɔ fu ko onya wa fudodo me o eye gamea CM2 a akpɔ nyɔnuvi anɔ le fi ne gbagbalagba gake ma kasi tso miame loi de miame droit de l'enfant, non, droit de la fille me nya ya ye va he nya ya vɛ fifia ke wole gbɔgblɔ na ɖevi be ne ga fɔ fu tsia ate sukua ɖevia ŋutɔ ele ɖe mɔ ne la. Ema ya meka mía yɔ ema ya ŋkɔ yɔ le fi ma meka mía yɔ nyɔ nyɔ. Maɖo ŋku ɖe dzi dukplɔla mate gblɔe fi bena ɖeviwo yeƒo kplɔ dzi ɖeviwo ne yi sukulu awo ɖevia be dzila ɖo la fɔ la nya be yebe vi wɔ vodada ya va prendre engagement bena ne wɔ vodada o tɔ te keŋ gbɔ vodada ka mi kpɔ be sea ɖevia me nya sea ye nɔ wɔ mɛ trɔ sɔ sea de mi trɔ sɔ sea gbɔ va n sukuluviwo ŋuti wo ke appliquer sea ɖo tsitsawo tsitsawo ŋuti wo ŋuti wo wɔ loi de dimanche adzo ya edzo ya. Oh, ele. Eh, loi de dimanche le wa gate wɔ 22 décembre 2021. Eh, ne mi le si kpɔ ase. Garde fou ya. Garde fou ye. Eh, ye ma ɖeviwo tɔ va le wɔ evɔ. Fifia. Soyez précis dans vos choses. Tsitsɔ va le fɔn, va le vɔn, tsitsɔ le vɔn keke wɔn gba te le gogo sukuluviwo wa evɔ. Yɔ kɔe ɖe sukuviwo. Sukuviwo ŋutɔ sɔe be yewoa yiwo. Awo. Ne yewoa yiwo le wɔea. Sukuviwo le wɔe o. Sukuviwo mi sɔ ɖe wɔn ŋutɔ wa dzi o. Nyɔnuviawoe le gogo sukuviawo. O sɔe be ne yewoa yiwo le wɔea de. Ese ɖe kpe ma ƒo yewo ese ya ƒo wo nyuie ɖe dzila ɖe kpekpe ke dzi be yebe vi ne gbe to mi ma trɔ va dzila ɖe dze agba ne nu na mi yi de engagement ne ba wɔ dɔ alo akpe na mi. Problème anyi bena ɖe ele nye gbɔnyea le nye gbɔnye ɖe mele gbɔgblɔ be ne miabe te mi nya be ese le kaƒe ese ƒe gbɔgbɔ le la ame yiwo prend décision ya me be débat ɖe le ke nye me dzi be miatrɔ va dzi o ne mi kpɔ miame législation mea est-ce que une directrice ou bien un directeur régional de l'éducation peut prendre l'autorité d'exclure. D'appliquer. D'appliquer. Non, attends. D'appliquer une même, loi. Non, même, non là-bas, c'est vrai, là-bas, il applique. Il a appliqué. Je dis un. L'homme, il est Je dis un. Je dis un. Je dis un. Les Niamenois Oh, les Niamenois Pour appliquer quelque chose, ça que tu fais rapport. Oh, Et il est un peu sensible. Mais le coucou, le Niamé, et c'est ame sia ame ɖo ɖoƒe vovovo le suku ƒe sewo me à moins que meŋlɔ nu ɖewo be ne anya ɖevi ɖe a exclure ɖevi ɖe temporairement ŋkeke tɔ̃a ela sɔ ame ɖe gbɔ ne kwasiɖa ɖeka asɔ ame ɖe gbɔ ne nye leti ɖeka asɔ ame ɖe gbɔ na wu letia asɔ ame ɖe gbɔ mele gbɔgblɔ be et quel que soit rapport ke DRE la xɔ ɖe meke ne nu se be ne nyamewu leti ɖeka ke mele miame sia me o enu ke gblɔ nyame le ma. Ewa nye ko mi ma te ɖo ŋuti o. Yena mele gblɔ be ɖe ya il y aura encore un autre débat vɔ maganye míawo ŋutɔ míaƒe nukpɔkpɔ yɔ vɔ anye míage ɖe sia ŋutɔ me míakpɔ ɖa bena ɖe est-ce que DRE ɖo ŋusẽ be wòa exclure ɖevi ɖe plus que appliquer loi. Je dis, oui, l'application de la loi est une exclusion, non? C'est une exclusion. Appliquer loi là. Et là, ce n'est pas le ministre. En ce moment, le ministre n'a pas parlé. Enya ke nya ŋgblɔ ye directeur le gbɔn be nɔ be président ma do nu me be evitɔ la do nu me président promulguer loi. Evitɔ me kplɔe ɖo. Egbe me ne ɖevia egbe me ne ɖevia egbe me ne ɖevia be tɔ mi te do go ne ɖevia be tɔ vɛ do nua ame kele xara enya nya ɖea awo vɔ ne amegã. Eyo akpe ɖe mi akpe ɖe mi akpe ɖe mi engagement. Nuka? Mi ɖo nu gamea me su mi o vɔ gake mi gblɔ yi ke miate gblɔ ya miada kpe na aƒetɔ Kezire, aƒetɔ Atigba kple aƒetɔ Agbovi. Mi yɔ nye ŋutɔ be titsa kɔ mi ke teo enɔ aƒuƒea godo Espoir ekɔ mi da ɖe eglia dzi ke va ne mi yi kɔa miagakpɔe miagatrɔ va dzi loo akpe.